Tova nagomoina ibibubu na moyaina adibevevuvu. Yaubara gabama ke babi gibubudi. Ara babi matatabu na gibubu yabuna aku keke wa anakida wa adewa. Au yamayaman. Aku gufa babi matatabu na gilileda maana. Ara yoyuwa na bakiba ki gufa geta na matatabu na giewa utagona. Ara yaubara alualuana ani gufa o geta ni gilululo itagona. Ara yaubara givona. Mali na ginige mona. Ara mali na giyagya mona. Ara mali na negitana aniwakan. Ara mali na giludi na yuyubana wagaine diya. Yaubara mali na gibe wagana yada. Aku yuyubana gibe wagana bogi. Ara gibe labi ke gina umalabutuya. Waranai ani yada nagona. Ara yaubara givona. Mwatugu ginega mona gufa nefanine ke gufa ginulidina. Ara gufa tufo na mwatugu getane aku gufa tufo na dibuni. Ara yaubara mwatuguna igibubuna gufa nefanine ke gufa giludina. Tufo na getane aku tufo na dibuni. Ara giyegemona anafewe ya givona mamau. Ara mwatugu give wagana gabamu. Ara gibele vilabi ke gina umalabutuya. Waranai ani yada anavelu. Ara yaubara givona. Gufa gaba madibuna ginalia gogona gina na ufafali siena wagaini. Ya kubabi ayaya na ginigemona. Ara giyegemona anafaiwe ya givona mamau. Ara yaubara babi ayaya na give wagana babi. Aku gufa gialia gogona gina ufafalina isiena wagaini ani give wagana leago. Aragita na taidei ani iwakan. Ara yaubara givona. Gurana ke ai wawai feidi inatabo babi wagaini. Inave gua. Aku wai feidi gua di neganini. Ke waifaidi na inatabola laga anaita au anafaiwe. Ara giyegemona anafaiwe givona mamau. Gura na wawaifeidi itabotabo adita anafaiwe. Ara aiguagu wa wawaifeidi itabotabo adita anafaiwe. Aragita na taidei an iwakan. Ara gibele vilavi ke gina umalabutuya. Waranai ani yada anavet. Ara yaubara givona. Mali na inegamona mwatuguya ke yada inaludina mbogi waga inedia. Taidei malinari na badi iyaya ya inavewana bakula anatova. Babagu anatova. Yada ke malamala siena wagaidia. Bari malinadi na inamia matuguya ke babi inatuima alina. Ara giyegemona anafewe givona mamau. Yaubara mali na iluwa ilakai de gibubudi. Mali na lakaina ani yada ginatuima alina.
Aku malina may takabisona ani bogi na tuy malin. Ara ay lawa makaduwa gibubudi. Malinari nagisedi matuguya ke babi ina tuy malin. Malina lakay na babi ina tuy malin na yadara wagaini aku malina may takabisona ina tuy malin na bogi wagaini. Kaduwe malina ina luidina yuyuwa na wagaini dia. Aragita na taide ani iwakan. Aragibila-bilabi ke ginaw malabutuya, waranay ani yadaira anabelau fuli. Arayaw baragibona, kiba wayaway de gufa inabe magana, aramanuga inayavega mwatugu ya babi getani. Ara leyaga anakeba lakai de gibubudi, ara keba moyai de wayawadia wayabidia wagufa ibe magana. Ara gaito masia na anaita au anafaiwe. Ke manu gasia na adita au anafaiwe. Aragita na taidei ani iwakan. Ara yau barag yawonu wa kabubuyedi ke gibonedi gibonaga. Na tumia wanawe tubula lagidi ke wanawe moyai ara lega wanawe magana. Kaduwe anafaiwe gibona manuga wagaidia gibona. Na tumia wanawe tubula lagidi ke wanawe moyai babi matatabu na wagaini. Ara gibela milavi ke ginao malabutuya waranay ani yaraira anawe faifi. Ara yau bara karu gibona keba tuli na wayawai di inegamo na babi wagaini ara inatubula laga siena adita anafaiwe. Keba waagedi gaito mayagayaga ni diyabu ara keba wala. Ara giyagamo na anafaiwe yagiwona mama uwe. Keba waagedi ara yagayaga ni diyabu adita au anafaiwe yagibubudi. Ara gita na taidei ani iwakan. Ara yau bara karugivona, kaliva kanabubuna araita anafaiwea. Ara inabemea igana leyaga ya imiamia. Manuga motugu ya imiamia. Ara keba wagedi ke yaga ne dia wagaidia. Ara karuwe babe matatabu na wagaini inabemea. Ara yau bara kaliva gibubudi tauna anaita ke yanabeguluva anafaiwea. Anaita ke yanabeguluva anafaiwea yau bara gibubudi kaliva ke vavini. Ara yau bara yawanu kabuyedi gibonedi gibonaga. Natumia wanawe tubula lagidi ke wanawe moyai. Ara babi wanawe magana ara wanawe miyen. Igana leyagea manuga mwatuguya ke keba waya waidi yabi diabo babi wagaini wanawe meyedi. Karu yau bara gibonedi gibonaga wanetani gudana wawaifeidi moyaina ada aiguwagu wagabelemi fana wagaidi amiga wananu wagani. Ara keba babi wagaini manuga mwatuguya ke keba iyagayagana ara gavana waya waidi aniguda na matamatagi rigabeledi ke wagaidi adiga inanu wagana. Ara giyagiamona anafewe givona mamawe. Yau bara gita na yana ibu na matatabu na iwaka na vele moena.
Ara gibe-lavi-lavi ke ginau malabutuya. Wadanai ani yara-yara ana vesikisi. Taidei ana faiwea gabama ke babi ara gaitama matatabu na are ibubuna ani gibubuya bodi. Ara yaubara na ibubuna mbare mo matatabu na giluya buna. Ara yara-yara ana veseveni wagaine giveya waya na gugai ana matatabu na wagaine. Taidei faina. Yaubara yara-yara ana vesevenina gisena yara-yara lakaina ara givetabuna. Gisena ana faiwea. Faina yara-yara ni wagaine na ibubuna mbare mo gilovau ke giveya waya.